"Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih." Silakan beramal, terserah. Ajudiyâ, monggo. Ganja, narkoba, silakan, tersedia, modâ mangkèn. Azina'a, 50.000, ollè. Mon pegghel, teppa'na pegghel, ta' paju saarè, 2 arè ta' paju, gratis dhâng-kadhâng. Terserah beramal apa sampèyan, napa ca'na sampèyan. Kèng jhâ' loppa, "Fa innaka majziyun bih." Kaulâ panjhennengngan bhâkal èbâles kalabân bâlessan sè satimpal kalabân amal kalakowan è attas dhunnya. Mangkèn, nyarè orèng sè ghellem bhâjâng malem, rèpot, Pak. Mangkèn, nyarè orèng sè asolat duha, malarat. Nyarè orèng sè senneng maca Al-Qur'an, nyarè orèng sè senneng sholawat, dzikir, majelis-majelis pangajiân. Ta' nemmo dukungan kulâ sampèyan. Orkes manjheng molaè marè Isya sampè' tengnga malem, kellar. Èsoro toju' asèla, èdingngaghi, ta' endâ' macè'anèna dhâllu.